Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti muna apasa teseryetay ita alawas anapauluan. Nasudi nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay aday ito lang ti sweldong lakay. Sapay gumata nga kiti agas ti anak ta. Ano sama? Taday tamat nga ron tinabati. Adumot ti paggastuan ni Diya opisina. Dakkel mat ngamin unay tinaksay lakay. Sapay awan bagas kun iso amin ng idi kusina. Anya nga rod. Alangan mat, asa anak nga agmerienda iya opisina. Kat mabisinak mat. Adala ko maagawir, tapno agtrabaho akmat. Narigat mat ngamin ti agawir kan agtagibalay. Saan mat nga rod mabalin na siya ti agawir? Si kamot nga rod agpadpadidi. Ay, imbag ta nakita ka dito'y dalan. Nangagaw ti saritaan yu iti asawam idikalman. Ne, anya man ang tinangag yung nanang. Ay kakaasimot ti asawam amang benbenat iti sweldom. Apay akurang ti ititid mo iti asawam. Sus, alangan mat nga itid ko amin. Kasano akpay nga nanang. Addan pamilyam. Isuda ko mati ipang pangrunam. Agyaman dakit di, taik ikakpay ida iti sweldok nanang. Ay, pagyamanan da ka diti kurang nga ititid mo. Ay, di ka lamaasyan iti asawam. Nakaan-anos. Ne, katuray siyak mat. Naano sakmat nanang. Saan ko mat ida saksaktan? Ay, pudno, saan mo idaasaksaktan iti pisikal? Ang saan nga ta masaksaktan ti asawam iti kaunggan na? Sinong batang ka din ni Dave? Nagtaarlakit din dayjay a lalaki. Saan ko pa'y asinungbatan gayam? Ngam, adamot panagayat mo kankwana. Saan ka di? Saan ko nga ilibak? Nabayag basitan nga agar-aram kanyak. Ngam, jakman amo. Takasla sa anak pa'y anak kasagana amang sungbat kankwana. No siyak siguro ti inaram na. Ay, sinong bata ko na? Loka. Imbang tadi mo nga rod inaram. No saan ka kumaagayam? Siya kun ti mangaram. Mabalin ayamot asikapay ababa iti agaram. Kat, anya ko matidakas na? Uy, sumungad manen ni Dave. Umay dito'y kantin. At naman ti manager ta di ti kantin. Ti para bayad. Hi, girls. Makikatugawak man? Of course. Kay kayat mi tap na dagbayad iti snack. Basta agtugawak iti asidig ni Elaine, ha? Okay laang asyak ti agbayad iti snack. Mabait lang nga ro ta umalisak dita. Tasika ti agtugaw iti asidig ni Elaine. Kakaiso na nga dagbayad. Oops. Agyamanak. Makatugaw ko manin ni napintas nga Elaine. Elaine, sung batam nga minin Siyak to ti maid of honor. Ay nadidak man pagtinulungan ta ang mga numamati ang kada kayo. Rumbeng amamati ka. Taday tatipudno. Nanang, ado ka di ti bagasyo? Umutang akman? Saan ka di anabit pa'y nagswildo ni Dave? Di ka kadigim matang iti bagasyaw. Basit laang mo tintod na asweldo na, nanang. Gimata nga kami iti agas na giti ubing. Adama nga min nakadamagak. Akanayon nga adda kadwa ti asawam iti opisina da. Saan nga ta aday jay matidadoma paggasgastusan na? Anya? Kakaasyak amang yan anay iti sweldo na? Idinto ta da babae apaggasgastusan na? Ay agridam ka masag paminsan. Amo kaluklukwen na ka ti asawam. Maaramid nga ta ni Dave day takada kami, nanang. Duwalaan ti anak yaw. Ngam kurang ti swildo na. Embag ka dyan mapanagtalon no kasta. Mangup opisina. Ngam kanayon mat nga umutang ka iti bagas. Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan na balayan. Ay,
Wen nga rod abalayan. Ay, itaman pay. Inturong siguro ti panawen ken gundaway nga agsarak ta. Tapno may bagak ken ka ti kamali ti anak mau abalayan. Ha, anya ka di ti kamali ti anak ko, abalayan. Di nasama itad amin aswildo na. Takanayon met nga umutang iti bagas di anak ko nga asawa na. Kakaasim ti anak ko, abalayan. Sige. Taibagak tumanen kan kwa na dayta, abalayan. Imbag mo lang arudan nga agtalon ngam ti mga opisina. Taagbisin mo ti pamilya na. Imbag taimay kapimasyar dito'y balay. Adang amin pa kasapulak una iti kwarta nanang. Umayak ko maumutang kada kayo. Ay, nagsabat kami kan ni abalayan, Berta. Imbaga na nga agtalon ka kanulaangan ngam ti mga opisina. Gaputasaan kanumat nga umanay nga aramaten nyo ti sweldom iti pamilyam. Awan lat di na malawlawat da bakit. Nagrigat agtalon, agmalmalem ka anak akubbo iti kainaran. Angam kasanon ti pamilyam. Ay, agbisin dalakit Nanang, mangandalakid di iti mamitlo iti agmalem. Husto daytan. Angam saan met nga rod. Ay, no awan ti mautang ti asawam. Ay, kasanon. Saanen amamitlo amangan ti pamilyam. Ay, kunak no adda mautang ko kada kayo. Saan met ta sermon met tinaganap ko. Inak man laangan. Ay Dave, pangip-ipanam ngamin iti kwartam aya. Katanya pa ngay, iti buksit ko Ay, nakababaintiin kalablabidan dita. Abay mayat ti manalaon. Tasaan nga agbisin ti pamilya na ngam ti mga opisina. Agsipod taday tatipod now. Opisina dyan na laing amanugang mau. Ngam kanayon amapan umutang ni Jade nga anak ta iti bagas. Ay sus, sana masapol nga inkapay ilawat dayta. Tapno makadanon iti nalaing amanugang mo baring agnakam. Amaw, no sa dino ti pagut-utangan ni Jade. Saan ka de nga iti manalaon, alaman? Ay saos, nasaysaya at no ni Dave mismo ti pangibagaam. Saan kat ano sa dino ladita? Ni Dave man wano saan, isumo lang nga isaw. Ay sus, sabali talaga ti kapanunutam. Ni Dave ting kabagbagaan, saan kat asyak talimpyo ti utak kaw. Sana limpyo day nga utak, no di kat nablaw. Di na amo ti dumngag iti pamagbaga. Na, ada ayamat mablaw nga utak. Apay, ada tulang na tamablo ako na. Imbag ta nakaumay kayo, nanang. Mabalin ka di akaduan nyo basit dagiti ubing? Tain nakaglaba? Unay kat arigat mon, anak ko. Manalon lako man tinakiasawaam. Ni nanang mo, dayjay man ang tiibagana. Saan kit den? No rumwar ti asawam, nakadisdisente. Ngam no kautam ti bulsa na awam makargana. Alakit din nang. Kitaan nyo basit dagiti ubing ta nakaturog da. Mapanak aglaba. Imayak, taumay ko kitaan dagiti ubeng. Ngam saan nga aglaba ti papanam. Apay nanang, papanak ko ma. Aramatem ti kawus ko, ajak pa'y inararamat. Tapno di na ka mabigbeg tinalaing nga asawam. Ay, di kay maawatan, nanang. Apay ko ma, sa anak nga agpabigbig. Aramatem mamati utak mo, tapno di ka mayaw-awan iti tengat aldaw. Anya ka diti kayat yung asawan, nanang. Ingka kitaan, nupod no tinadamag kaw. Adda ka no kanayon nga ilibre ti asawam iti kanten iti asidag ti opisina da. Ingkan ko na! Didak siguro at mabigbig, ta nakawig ka nakasanglasa. Kitaot man napod no timbagan ni nanang kanyak. Hello, miss. Mabalin ti agtugaw iti asidag mo? Sige laang. Bakante mat. Agyaman nak. Empleyado ka kadi iti asidag apasdag? Ha? Saan? Adalaur urayak? Nukas ta. Nagpada ta. Adamot urayak ditoy. Ditoy da ka no nga umay agisnak. Kasta ka di?
isuda mat daytan. Ay, panawan ka pa'y Ah? Inaksabatan ida. Ha? Ni Dave? Kat adadwa a babae akadwa na. Nagtugaw na. Saan ka ang padlaw? Sana ba tamangag ko dito'y ti saritaan da. Bakag, ada ka man dito'y balay na Jade. Apay, sa dino ayate ayan na. Ada ka no biit papanan na. Binantayak dagiti ubeng. Mabayag ka de itinapanan na. Jaklam mo Ngam nabiit pa'y matapimanaw. Umuna ak nga ruda niya balay. Maagluto kan taon. Ang mga numabayagan ni Jade. Kahit anya pa'y ngay. Ang mga nuiyuray ko tilutwag. Nga, saos, may sarong kamanan ket makimarites kamanan iti dalan. Sino kumangay ti kamaritis ko di tadalan? Ay, kadya ka mo Uray saan mo mat nga ammo ket kamarmarites ma. Nalabas ka mat? Saan nga mo atawa law-lawatam? Si kamit gayam day tamanong George. Yam amok kan katigayam ko. Ni Elaine, kan tinabiit pa boyfriend na, ni Dave. Hello? Napintas ti girlfriend mo, Brad. Nusyakti mo na nakakita kan kwa na. Amangan nusyakti boyfriend na ita. Malas mo, Brad. Shakti mo na nakakita ken ko, ana. Iso a Shakti boyfriend na. Ne. Nagdardaras mo tapi manaw jay babae ang nakatugaw iti asidag itay. Akas la agpalpaliw. Sino a babae, manong? Diyak matin dinamag tinagan na. Agmay-may sa itay. Inasit ga, kat dinamag ko no empleyado ditoy. Ngam saan mat ko na? Ang mga no na isarong laeng dito'y kantin, Kumusta tinapanam? Apay akas la nagsangsangit ka. Diyak pa'y amo ti sawak nanang. Di na ko mapay pagdamagan. Maawa ta kunti amen. Pudnaw tinadamag kaw, iso anasaer ti riknam. Anya nga ta tinagkurangak nanang. Isagsaganak mo tamin nakasapulan ti asawak. Sagbaya mapanagtrabaho. Saan asika ti ayan ti parikot, anak? Ti asawam ti ayan ti parikot. Saan amap-map nag? Bay amon apumanaw, tadi na matlaang may tad amin akasapulan yaw. Ay ayatak ti asawak nanang. Diyak kaya ta madadaal ti pamilya mi. Nga uray luklukwen na ka. Ikagumaak asan na madadaal ti pamilyak nanang. Kasano kuma? Kanadan pangisuksukan ti asawam ken ka. Adi ko, napintas nilay nagayim mo. Apay di mo imbagbaga, nga dagayam napintas agayim mo. Di ka mat nagdamdamag. Nabidda pa'y anaadaan iti relasyon kunam samat. Juan, amok ko maakursunadam ta impasyar ko dito'y balay. Nakayawan na kitigayim mo. Damok la nakita, ngam addan na isang sangayan arik na kankwana. Awisag man nga ro dito'y balay? Anya nga tatirasunta, tapno maawis mo dito'y balay. Amokon manong. Ibagata nga ilagip ta ti birthday day dinanang. At damot gayam utak mo, ading ko. Aday ti banyo ti asawak. Kita man ti contact number ti agnagan iti Elaine iti cellphone na. Jade! Nabatik ti tuwalyak. Iawat mo man. Mabitlaang! Umayan! Darasem tamala daw akon. Aday ta. Nakita ko nayakar ko iti cellphone ko ti numero de dyan babae. Inakontap no saan na makadlaw. Ayan mo nga nagpayag ka mat. Umayan! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, di masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito ing estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, masuron ni Bagat Berta, numakit kita na amapan umut-utang ti anak na, iti bagas. Iti may sangal daw, imbaon na ni Jade amang takwat, nupud no tinadamag na, nga da babae ni Dave. Napan nga ron ni Jade iti kantin, nga ayuyang da Dave, kat natakwatan na, apud no ti amin. Ngam saan ang nagpadlaw da ito'y, inalan ni Jade ti cellphone number ni Elaine, babaan iti cellphone ni Dave. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapuluan. Nasudi nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aday na, nakopya kon ti numero ti cellphone ti babae. Inakon ito ti Talyana, tapno sana makadlaw. Ayan mo ngay, nagbayag ka butang. Umayan! Oh, aday ta ti Tolyam. Inakmatan isagana ti lamisaan, tapno saan ka amala daw ako nam. Sige, sumaruno ako. Sinalbag day dya manugang mo. Mabalin la ko maapagtalawak at pagtalawak laangan. Nay, ayaman din ayat ipagpupudutam. Nadamag ko nga da babae apag mamauyungan na. Ahay, abangan mo't no pamadakis laeng day ta. Anya pa madakas. Imbaon ko ni Jed ang mapanmang takwat. Isu tinapanan na idikalman. Kahit adda ka day natakwatan na. Nakita ti dua mata na nga da babae nga iliblibri na iti merienda. Ah, Imbaga ti may sa kadakwada akaayan ayat na kano tinasao a babae. ay ti awanan baed. Masapo la magupad day ta relasyon. Kasi may ti anak na. Uray no magupad, kasanaw no aramiden namanan. Anya ti addang nga aramidem ita. Baybay am kadilatan aluklukon na kati asawam. Masapon nga agtanangak nanang. Diyak kaya't amadadaol ti estado mi nga agasawa. No siyak ti sika, ipungot ko ti babae. Nanang, madi ti iskandalosa. Saan ang maurnos ti anyaman aparikot, babaan iti pudot ti ulo. Ay, jak man amuken ka. Agdadata lang nga ruden asika ti biktima, di ka pa'y laaggunay. Adda na panunot kong addang nanang. Ngam nasaya at dayjay awagas. Saan nga babaan iti pudot ti ulo. Ay, jak man amuken ka. Ngam no di ka pa'y laaggunay. Agbalaw kanton, awanton ti asawam iti denayaw nga giina. Bay andak kumapay nanang. Pangaasiyo, ta saan kayo nga agaramid iti dinudursok awagas. Ay, makapasuron ka met. Inakman laangan. Mabalin ka di akalpasan ti opisina. Kat inta matagpasyar, sweetheart. Okay, nga mabiit talaan taimbaga ni mami nga adda ka no sa nga ili mi. Masapol nga adda ak iti balay inton sumangpot ti sa nga ili. Kasta ka di? Sapay, adda ko mapapananta. Inton maminsan laangan. Naudi kamat ngamin anang ibaga. Nabayag asaan mi anakit kita ti kabagyan mi asumangpot. Sige. Hinton Domingo, tawan opisina. Intag pa siya. Wan, sweetheart. Kadwata ka din ni Mercy? Saanen, tadda ka no papanan na. Ag out of town date ta adwa. Agasam, ta out of town date. Una, damo a date ta. Masapol anaragsak. Ken nakalalagip ti damo a date ta. Daytoy lakadititad mo kanya kasweldom lakay. Ano, Sam? Adangamin papanan minton Domingo. Napatagunay. Ni, saan mo't nga aldaw ti opisina ti Domingo Intayo ket di makimisa kadagiti ubing. Adda pang ibaunan ti kumpanya kada kami. Adda seminar mi.
Seminar, iti aldaw ti Domingo? Wan gayam. Apay anala daw ka man na si Mangpet. Aday naramid ko pa iya opisina. Sakbayan nagawid ak. Madlaw ko nga minakanayon kamutan amaladaw nga agawid, lakay. Adda ka na yun nga overtime. Kasta ka di? Di nga matumat nga rod ti sweldom. No kanayon ti panag-overtime mo. Day, nakaumay kayo matbasang. Kibkibinam tabay sa nga anak mo. Idinto ta saklot mo ti maysa. Kaya't kayo nga min ang makasarita, tatang. Numabalin, pagaw-awirak pa'y kumaninanang, tainak man padasan ti agbiro kiti trabaho. Kurang amin ti sweldo nila kay ko. Kahit, anya ko maatrabaho ti sir kam anak ka. Saan ka di asigod a beautician naktatang? Nalaka ti sumrak ita kas beautician. Kan adumot dagiti gagayam kong ada parlor na. Masiguradok akayat ni nanang mo. Basta ibagam nga ikam iti kwarta na. Ayun tatang. Masapol nga ikak takaasimot no agawir. Wun, basta day tati ibagam kin ni nanang mo. Alis to day kay. Agawira, gamday tabagimpay ti papintasam. Ayusan matabuok mo, nagpapintas ka mait. Ninanangan, apay, nalaadak ka di una yan. Ay, saan mait? Gamgapo ta impamaisam ti mangas asikaso iti asawa ken anak mo. Binaybayam tabagay. Isukat na ka pa yun ti asawam. Sige, tagpapintasak mat nga rod nanang. Ala, inak nga rodon iti parlor apag trabahwak. Amuyo, nangato ti sweldok ijay, ta high class na ija a parlor. Inrugem ka din ti addang nga aramidam para iti karelasyon ti asawam. Naala kong ti cellphone number na iti cellphone ni Dave, nanang. Anya ko mati aramidam. Ka-textmate mo? Basta, di kay agdanag. Nga masapon nga agtanang aklaang nanang. Sika ka din day tanak ka. Pagbagay mo ti pukis mo, kan panakaayos mo ita. Mayat ka di matlaang nanang? Mayat, anak. Masiguradok nga agmulagat ti asawa no makita na kainton sumangpait. Unay ka tagmulagat. Kagpay sumay. Sige, tagawid akmutan. Ada ka mutan nakadwa na giti ubeng. Sige, nanang. Kat agyaman na kiti panangaw-awir yu kadagiti ubing. Madamdaman tulaang addan ti asawam. Di na mo nagbaliw ti ayos mo ita. Pimintas ka nga men ang nagkapo iti parlor. Agpaisong, nanang. Hello, sweetheart. Imawagak ta ipalagip ko ti out-of-town date tayo itong Domingo. One sweetheart, ngam saan taunay amasapa. Tadapay nasken nga aramidan mi kadamami. Okay. Sakbay ti alas 12. Agkita ta ijay kantin, ha? One sweetheart, agin nuray ta ijay. Itulod mi pa'y ngamin ti nga ilimi, sakbay nga umayak ijay. Okay, sweetheart. Masigurado ka naragsak ta ijay papananta. Sapay ko ma, sweetheart. Damo a date ko naman. O, sige nga, Rod. Bye, sweetheart. Saan nga mo ni Dave? Nga dak iti batog ti tawa, idada inawagan na. Kat nangag ko ti saritaan da. Ag-out of town date da ka no. Saan ang mabalinda ito eh? Masapol nga awagak tayo dyan na Ellen. Hello? Asino da ka di? Miss, sapay ko matasanak ang makaistorbo. Napatag ngamin ti ibagakkan ka. Anya ka di ti ibagam? Kan asino ka? Sakbay nga ibagak tinagan ko, kano asino ak. Kidawak asapay ko ma, tano kasano ti kinapintas mo, kasta kumamot ti kinasaya at ti puso. Ha? Anya ka di ti kayat mo nga ibuksilan? Adda ngamin dagiti banag apakaragsakan tayo, nga makapasakit gayam iti sabali. Di ka maawatan. Mabalin ka di nga agsarak ta, tapno agkin naawatan ta? Sige, itamat lang. Ibagam no sa dino ti pagsarakan ta.
Awan opisina iti Domingo. Ibagam ka ni Eileen nagayim mo. Ta iti day tangal daw, ti pan nakaangay ti palagip ti birthday day dinanang. O sige, taday ti ibagak kenkwana. Masapul ang makumbinsir mo nga umay ti gayim mo. Iso ti kang runaan na bisita ta. Kasano no umaymat ni Dave? Umay nga ta, nga uray saan ang naimbitaran. Anya ka di panggap mo ka ni Elaine. At daanan day jay iti kaanyan ayat. Lading itak nga ibaga dito yading ko. Ngamawan pa nagtalag ko ka ni Dave. Pag ko naamot, manong. Diyak man mo. Ngam kasta ti mariknak. Kaslasan ang mapagtalkan ti panagkita kenkwana. Rumuar ka kade, anak. Wananang, makisinara kak iti pagmamauyungan ni Dave. Saan ka nga tamay sagmak? Nasingpot mo ti panagkitak iti dayja a babae. Saan nga taasing patkitab? Saan mat siguro, nanang? Kasarita, taibagak ti pudno nga adda asawa ni Dave. Rumbang laang. Amangan no makapanda iti ibagbagada a papananda. Inton kwan di na kan sublian. Saan ang mabalin, nanang? Uray ko man o awan anak mi. Siyak pa'y laang ti asawa ni Dave, nanang. Nakasagana amin nga usaran tayo itong Domingo. Itapay lang. Awaga mong tigayim mo. Tapno saan ang maikompromiso iti sabali. Wen manong. Amangan kit di numalagip dati ag-date ka ni Dave. Narigatan. Awagam nga rodin Amangan numaodi ka amang awag kenkwana. Saan da arumbang nga ag-date? Kasano nunalpas den ang nagtulag? Awagam kit di nading ko. Awan ti adu sa lutsud. Alaman langan. Ngam na da date da. Malas mo asim mabang. Hello, Gayam. Nakaawag ka man. Ada ngamin okasyon dito balayin ton Domingo. Sikati kang runaan a bisita. Apay nga italaan nga ibagam. At the date mi kin ni Dave inton Domingo. Ag out of town date kami. Anya? Kasano nga rodin ti okasyon dito balay? Saan ka di nga iti sabali laangan nga aldaw, Gayam? Ha? Mabalin ayamat? Ay, nagsayangan? Sige, taadda pa'y kasarita ka tao. Bye, Gayam. Apay tibag nga imbatim dito'y balay. At damot karga na akawas. Apay a pinakibiyangan nyo, nanang. Aramatag day ta iti seminar minton Domingo. Mas daawak. Taapay adito'y pay balay tinang ibatsyam. Saan kayon nga agdamag, nanang? Umay kuntulatan alaan minton Domingo. Ay, seminar ka di atalaga ti papanam? Winaw? Ay, kaslang amin inlimod mo kan ni bakit mo. Nanang, amo ni Jed nga at the seminar ko inton Domingo. Saan kayon nga agatap? Ay, sa anak ko mga agatap. No saan adito'y balay tinangikam kadagiti badbadom. Agyaman na, tada ka dito nagtulagan ta a restaurant. Ading Elaine. Kasano nga amuna? Kan asino ka? Nang nangag kung tinagan mo, kan nakita kan iti kantin, iti asidag ti opisina yo. Empleyado ka kadi iti asidag mi? Ako nam anakit kita na. Apay adi ka nakit kita? Sa anak nga empleyado, ta sa anak nga agtrabaho. Adda do nga anak may ti asawa, katsak ti mga asikaso kadakwada. Kasta Gayam. Apay nga rod nga inawagan na. Anya ti importante nga ibagam. Rumbang amamuam daytoy, tapno saan ka mailawan. Mailawan? Apay ko mailawan. Mailawan, iti saan nga umno alalaki. May salaang ti kaayan ayat ko. Sa anak to mailawan, iti kaano man. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika,
Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ing estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat da George kan Mercy nga awisan ni Elaine, ijay balayda, at da ngamin panagayat ni George kan ni Elaine. Kabayatan na, inawagan ni Jade ni Elaine. Nagtulag da, nga agsarak da iti may sa restaurant. Papagayam, denggan tituloy te seryeta ita alawas ana pauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mailawan? Apay ko maamailawanan. Mailawan ka iti saan nga umno a lalaki. May salaang ti kaayan-ayat ko. Sa anak to ang mailawan iti kaanuman. Day tangarod ti pagsaritaan ta ita. Nalpaskan ana ilawan, ading ko. Anya ti kayat mo asawan? Asawak ni Dave. Kat adda dua nga anak mi. Anya? Pudno ka di ti bagbagam? Ti amok at baropay ni Dave. Tapno mamati ka. Ipakitakan ka ti marriage contract mi. Irwar ko manipod iti bag ko. Tapno makita. Oh, aday ka. Ada asawa ni Dave? Day tatipod no ading ko. Siyak ti asawa na. Siyak ti para asikaso kadagiti anak mi. Gaputa ka na yun akurang ti ititad na nga bastumi. Kapilitan asimuragak iti trabaho. Kasanan dagiti anak yo. Kapilitan nga impaw awir ko pa'y kaninanang ko. Kasta ka di. Lading itak tinapasamak. Diyan mo nga da asawa ni Dave. Hello, Gayam. Nakaawag ka, Mark? Diyan mo taramita kita gayam. Nasakit unay tinakam ko. Ha? Ano tinapasamak? Ni Dave, may sagayam nga impostor. Diyak ninamnama maramid na tikas tayo kanya. Ayan mo ka di. Umayak dita ayan mo, tagsarita ta. Dito restaurant iti crossing. Umay ka kuma. O sige, urayan nak dita. Alaman nga rod gayam. Kasapulak ti mga dingay kanya kita. O sige, agrubwata kon, gayam. Ne, papanamon, Mercy. Apay akas lagdardaras ka. No kayat mo, sumurot ka kanyag. Agsang sangit itay ni Elaine, idi mawag. Mapanak ka no iti ayan na. Agsang sangit? Taapay. Adan samot saan daan kinaawatan ka ni Dave. Sige, Intan. Kaasimot ti babaeng ay ayatag. Manong, sigurado kang ay ayatan ti gayam ko? Masigurado ka din ko. No saan man ti marikrik na na iti lalaking ay nayat na. Saan to kanya? Inta nga rodan. Magagaranak no apay nga imbaga na nga impostor ni Dave. Kunakon kat. Damok pa'y laang ang makita day di lalaki. Addan pa nagduwa-duwa ka. Ada ka din napasamak, gayam. Apay nga imbagam nga impostor ni Dave. Aday mawag kanya ka babae. Nagsinara kami dito itay. Imbaga na nga asawa na kano ni Dave. Anya? Saan nga ta ati babae ni impostor? Impakita na kanyak ti marriage contract da. Kasta ka di. Niko, iyam amukan ka ti kabsat ko ni George. Elaine, saan arumbang asaya ng tiluwam? Kadagiti kasta ak klase ti lalaki. Diyak ninamnam nga dagaya masawa na. Imbag tanaamwam, itatana sa papay. Nabiit kayo kay mat kano, kuna ni Mercy.
Sapay at the out of town date mi kumain ton Domingo. Saan kan amapan ijay? Umay kalaangan iti balay. Sigat ikang runaan a bisita mi kanimano. Mabalin ka di aron war tayo ita kadagiti umbing. Nalipatam ka din nga at the seminar ko. Imbagak tayo taken kaniti ah. Ha? Seminar ka di talaga ti papanam? Sapay ko mga rod, tamayat ti banagan day taas seminar mo. Talaga amayat ti banagan na. Naragsak lakit di dahi a seminar. Anya ka di nga oras ti papan mo. Kalpasan ti pangal daw. Kan maturog kami jay. Aglangan ka inton Lunes? Saan? Agdiretso kami to iti opisina. Sino ti kadwang? Ha? Ay, aguray ka man. Apay anagado sa ludsud mo. Di mo matla idaam-am mo, uray ibagakan ka. Inalamot tanday tabag mo, anak ko. Pag seminaram ka day. Saan yun nga amon, nanang? Tadi yung matlaam mo. Inakid din. Agsinara kami iti kadwak ama pa nagseminar. Asino ayaday ta akadwam. Nanang, uray ibagak kada kayo. Saan yung matlang amam mo? Mala, inakon. Ay mabayag kayo kadi iti papanan niyo. Saan nang? Sumrek kami matlangin ton Lunes. Adda ayamot kasta. Ay sabalin samot ti papanam. Anya lagi din ayan ni nanang. Anya kumaasabali. Nakita't matya manugang mo nga adda awit na abag. Papanan na nga ta. Nakita magayam. Apay adi mo dinamag. Siyak mo ti pagdamdamagam. Ne. Hey, ikwa adayo nga main ayan ko itay. Isuasan ko ang nadamag. Maduktalak matlaang no sa dino ti papanan ni Dave. Ha? Kahit asino ka iti pagdamagam? Ni Dave? Adu dita ti mabali na pagdamagan. Sos, igaraw mo man ako na kaon ti kinalaing mo ang makimarites. Nasken amaamwak no sa dino ti papanan na. Amangan no saan nga amo ni Jay ti papanan na. Ha? Ay amangan no si kapay lang ti makauna amangam mo no papanan na. Pagdwa-dwaak no sa dino ti papanan ni Jay. Nakita ni tatang mau nga adabag ni Dave Abimanaw. Napanan na ka day. Jaklam mo no matuloy iti papanan na, nanang. Matuloy? Anya ti kayat mo asawan? Saan ko amabalin nga ibaga kada kayo? Ngamnam na maek, asaan amatuloy ti panggapda papanan. Anya ti kayat mo asawan? Di ka maawatan. No napatag-unay kan katimay sa atao, aramidam ti rombang, no makitam asumyasin ti ayayatan. Iso ka di Abimanaw, ta sumyasin ako nam? Namnamaak nga agsublimat laang nanang. Ngam urayan tayo, no anya ti sumaruno ang mapasamak. Burbur, tsaka a tao. Di mo pa'y lakit ibaga no papanan na, kanapay Abimanaw. Itayak pa ilaan dito'y kantin. Namawan pa ilaan ni Elena. Di masayat. Awagak man. Aday. Oh. Hello? Apay nga inawagan na. Sweetheart, ayan mon. Itayak pa ilaang dito'y kantin. Ngamawan ka matan. Jack ni namnama anapaklan ka aman loloko, Dave. Ha? Anya ka titi sasawa mon? Di kan aging didiam mo pay Dave aman loloko. Di na kun kasarsarita. Kan di na kun urayon iti ibagbagam nga out of town date. Apa yan, sweetheart? Saan ka di nagtulagan tanda ito abanag? Saan anaso di ti panagayat mo kanyak? Lino ko na. Elaine, amo ti langit no kasano ti panagayat ko ken ka. Amumot ti langit. No kasano ti pananglokom kanyak. Elaine, pangaasim ko ma. Sweetheart, patuluyan ta kumatidate ta. Di na ko mapagbalinan akas kan ka. Asaan anasudi ti panagayat na.
Bye! Hello? Elaine? Anyamatan. Ubaw anam nama. Ragsak ko ma. Ngam nagbalin pa'y aliday. Apay, anya nga taya tinapasamag. Day, apa yan, Day? Ah. Anya tiyar aramidem dita. Anya day taga itsuram. Kas kalaubay nga naagawan iti ay ayam. Ako, apay nga da kayo dito, hinang. Ay, jak matamaw no hapay nga dak ditaw. Ada ngamin nakadamagak, anakita da kakano ditaw nga adaaw awagam iti cellphone maw. Idi kwan, kasta kanumat ti itsuram. Ha? Apa yan? Ay, tinasayat na nang panawan dakit di. Kayat ko tiag may sa. Kat, taykon ko na ni abalayan a seminar maw. Saan ka no matuloy na nang? Seminar lang asaan anatuloy. Iso ti pagkaskas taam. Ay, una yan. Elaine, imbag ta pinatgam ti awis mi nga umay ka dito'y balay. Imbag lakit din. Ta sa anak pa'y anapan iti pagsinarakan mi kumakin ni Dave. Elaine, no pinasakitan na ka man ni Dave, bayam kuma, asyak timang punas iti day taas. Diyak pa'y kaya't apagsaritaan ni Dave, Manong. Okay, lipat mo. Ngamrumbang asaan ka apa-apekto iti napasamag. Tulungan ka mangipat. Nakarikap pa'y ti pusok, may papan ka na yan. Sa anak pa'y anak kasagana. Makauray, tinasudi a panagayat. Uray kasano kabayag pa'y dayta. Kasta, tinasudi nga ayat. Diyak mo na makasarakak pa'y itinasudi nga ayat. Saan agaputan nasaktan ka iti damo, kat masaktan ka manen iti sumaruno. Kunak man noing ka makiseminar ako nam. Apay nga dakan. Malas nga aldaw ita nanang. Apay amalas. Awan ti malas nga aldaw. Amin nga aldaw kat inaramid ti apo. Tila ang tao ti mga aramid iti kunada amalas. Asino nga taya ti man nakibiyang. Dinadael na tinaragsak ko mga aldaw ko. Kasano ko mati panang dadael na itiragsak mo ako nam. Ay agawid kakit din ija balayaw. Sigurado nga agur-uray ijay ti asawa kanan nakiyaw. Nagpalabasak pa iti sumagmamanong nga oras dito inanang. Anya nga minti parikot, aya. Adda ka di rumbang amaamuak. Awan nanang. Ala, bay andak pa'y kuma dito'y balayo. Kayat ko, ti agmay-may sa. Imbag ta nagsabat ta balayan. Apay ka di akasla adda pa kariribukan ni Dave. Ay, jakmet nga ron maawatan, abalayan. Simang pet anakaro tila dingit na. Jak mo, no apay. Mapanak ko maidya balay da, tadamag ka ni Jed no apay. Ay, kasta kumamat ti aramidak, abalayan. Ay, hustumet ang nagsabat ta dito'y. Kasta ka day. Kayat mo asawan, ije balayaw tinagawidan na abalayan. Kasta nga rod. Adda pa'y la ije balay. Ibabaon ko nga agawid ije balay da. Ang aguray kanupay. Limpyo pa'y nga tati utek ti anak mo, abalayan. Ay, jak amo. Ay, pasensya ka na, abalayan. Ay, intaman nga ron ije balay da, takasarita ta ni Jade. Nakaumay kami kani abalayan, tapag damagan da ka, ano anya tinapasamak ka da kayo kani Dave, anak. Ayan ka din ni Dave, nanang. Adda ijay balay. Ay, apay nga taan naliday asimang part. Nagapa kayo kade? Saan kami anagapa, nanang? Idi nakitak ija asidag ti opisina da.
Kas laubing nga naagawan iti ay ayam. Simang putmet ijay balay, anakaro tiliday na. Awan pa ka inaigak itikas di amarikrik na ita. Ngam, amok anapaay ti panggap na amangi date iti babae. Ha? Kasano nga amam? Nangag ko ti saritaan da iti cellphone iti babae nga agsinarak da kano amapanda ag date. Kahit anya ti naramid mo. Napan ko kinasarita di babae, nanang. Imbagak asyak ti asawa na. Kan addan dua nga anak ni. Ay ayatem kadipay lati asawam, kan ipatpatag mo ka di dagiti anak yo. Ha? Anya ka di dayta saludsod yun, nanang. Anak ko, saan ka nga taa masaktan no makilalaki ti asawam? Ha? Apay ko maamakilalaki, nanang. Kayat ko laeng nga ipakaawat ken ka anak ko. No kasano ti riknam no makilalaki ti asawam. Ha? Ammo kon no apay analiday ka. Nanang, anya ka din ti sasawon nyo. Saanen ang masapul nga ibuksilak? Amok, ammomon ti kayat ko asawan, no adda panunot mo. Nakaamuan nyo ka di iti dayta. Anak ko, awan palimad adin tulong tao. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ing estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Ti napalabas, pinaay ni Dave ti kalikagum ni Jade, ngagpasyerda kuma kadagiti anak na. Impambar ni Dave nga da seminar na, ninamnama nga ron ni Jade, asaan amatuloy, ti date da. Kabayatan na, kinasarita ni Bakat Carla ni Dave nga anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay itaalawas ang napauluhan. Nasudi nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan ang masapul nga ibuksilak anaimbag, anak ko? Amok nga ammom ti kayat ko asawan, no adda panunot mo. Nanang, nakaamuan nyo ka di iti dayta. Awan palimad adin tulong tao. Maamuak laeng no asino tinang pardaya kanyak. Jakla mo asawan. Panang pardaya ka de, ti panangibaga iti pudno, anak ko. Imbagkit di tanailisi ka iti pagbasulan. Apay ko maapagbasulan, nanang. Maiparit ka di ti agragsak. Apay, nasaya at ka di tiriknam nga agragsak, nga uray adda agsaksakit tinakam na. Asino kumamot nga iti agsakit tinakam na, nanang? Ay, kurang sa ti andar ti utak mo, anak ko. Ha? Saan ka di nga agsakit tinakam ti pamilyam, numamuanda nga adda kasukat da di tapusom? Makisinara ka kadipay ka ni Dave, iji opisina, gayam? Diyak kayaten ang makita ti panagrup-rupan na, gayam. Numayat kayo iti singasing ko. Agresan kayo langan iti trabaho yo. Ta iti opisina iti asidag ti pasdek mi ti pagtrabahuan yo. Adda ka di ba kante ichay, mano? Nasa o kanyak ti gayem ko. Ngagkasapulan iti dua akadwa na iti opisina na.
Nalain kayo matadwa no maipapan iti computer. No sigurado lakit di ang awat kami. Oh, ag-resign kami adto nga iti opisina. Sige, tawagak ti gayem ko. Ibagak nga dadwa nga irekomendar ko. No sigurado lakit di dayta, si dadaanak nga agresign iti sigod at trabaho. Diyak kaya't ang makita ti lalaki anang loko kanya. Apay nga inawagan na pala. Anya ti ibaga. Sweetheart, pangasim. Agsarita ta ko mo iti personal. Di nakawagan iti sweetheart. Ta saan anasudi ti panagayat mo. Pag ko naam asaan anasudi ti panagayat ko kan ka. No kabailam nga isukat ti asawang. Kaawatan akabailan nakmat nga isukat. Sino tinang ibagakan ka nga addan asawa? Apay adi mo imbaga kanyak nga dan asawan. Elaine, jak namin kaya't amapukaw ka. Isu ka di nga inulbudan na. Kasta ka di. Saan? Saan akasta ti panggap ko kan ka, Elaine? Di mon ipilit ti kayat mo. Tagdadata nga dan pamilyam. Elaine, pangasim. Di na kumapagtalikodan. Kan pangasim ta di na kumaguraan. May saka nga ulbod. Saan agaputa kayat kaapapanahon, anak ko? Anggam agawid ka kumahan. Adda asawa kan anak mo, amang uruuray kan ka. Mapanak pa iyo opisina intun bigat nanang. Agawid akto iti kamaluman na. Anya ka di pa'y tinagkurangan ni Jade kan ka. Tapinanggap mo aliputan. Nanang, nagayatak lang. Nga uray dayta nga ayat, kat makuna abasol. Anya nga tamot ti marignam, numadamag mo nga adda mangaram iti asawam. Nasingpet, kan napintas ti asawam. Nanang, saan kumot idang ay suksukat ha? Hay uray saan mo nga isukat ako nam, nunay nayunam met. Asino mat ti babae adi masaktan, numadamag na anay nayunam? Di nan tumaamuan. Ulitakkan ka, tinalpas kon nga imbaga. Awan ti palimad adin tulumtaw. Laglagi pam kumaday ta, anak ko. Inawat dan ti resignation letter ta. Mapantan iti imbaga ni Manong apapananta. Darasan ta ti pumano. Diyak kaya't ang makita na ta ni Dave di tiruar ti opisina tayo. Anya ko mano makita na ka? Awan mo't basol mo kankwana? Diyak kaya't nga asit ganak ti awanan bain a lalaki. Nagpamarang abaro. Oray siyak. Diyak ni namnama nga dagayam asawa na. Sayang a kinataara. Imbaglakit din, tasan asyak ti inaram na. Nailaw anak kat kumakankwana. Talaga ka di akurso nadam ni Dave, gayam? Di. Ngam, iti kasi agalad na. Hay! Uray kukwa na laeng, titaer na. Awan mati umay kada Elaine kan mercy dito'y kantin. Tinasayaat. Padasak man ti mapanagdamag. No addadapay laang iyaunag. Nag-resign da ka numatan. Elaine, ayan mo ka din. Kaya't ka amak kita. Nasisingpot dagiti ka opisinaan ta ditoy. Wan nga rod gayam. Imbaglakit din ta da imalisan ta adagos. Wan nga rod. Elaine, sapay kumatag na nayon ti panaggayam ta. Tapno ag na nayon mo ti panagkadkadwata. Anya ti kayat mo asawan gayam. Agnanayon mat ti panaggayam ta. Sapay ko ma, tama ikariak nga agbalin nga ipag mo. Kasta ti kayat ko asawan. Kunaklakit din no anya itayan ti bagbagam. Hay, pilya ka talaga. Ngam saan mo't adakos ti imbagak? Saan ka di? Agpanunot ka ana imbag. Bayam,
panunutak ana imbag. Sa anak amang rabrabak gayam. Pudno ti imbaga. Nay, saan mo't natuloy ti seminar ni Dave? Anya ko mangay ti matuloy. Kat awan mo't gayam seminar ang maangay. Rason na laang dayjay. Aniya? Napanan na nga rod no kasta. Idi saan anak isinarak ti babae akadate na kuma. Nagawid ija balay ni Abalayan Carla kat ijay nagpasanaang. Ay sus, anya ba nun day ta chismes? Saan a chismes tapod now? Inunaan ni Jade abinagaan jay babae nga adda asawa ni Dave. Isu asaan a nagpatuloy iti date da kuma. Ha? Ay susapo niya. Adda babae ang makidate ko makin ni Dave? Word, tanagpamarang abarupay. Agin na sinagsakan no ti opisina da. Ay, sinalbag a Dave. Hinton ko na. Mapataltilak ti lukaw. Imbag man, tanadanon kayo adwa dito eh. Ket, kumusta mo tiga barbaro nga opisina yo? Okay laang manong. Agyaman ako na ya. Gapo itiin singasing mo. Iso nga addan trabaho mi asabali. Awanan yaman na. Katsapay kuma. Tamatag hinayon anasaya at dagiti ka opisinaan nyo. Namnamaag day tamanong. Saan kami mat nga apapera kini Mercy? Pudno dayta. Amok anasingpat kayo adwa. Dayta ti kang runaan ara umakan ka, Elaine. Ken, napintas ka. Nalabos samot dayta apa ng patirayok mo kanyak manong. Saan apatirayok tay jaya din ko. Pudno ti bagbagak. Di urag damag ka. Asinong ay kumati pagdamaga. Siya. Ha? Kat amin na damagam. Wen amin ti sungbat na. Wen nga rod isungbat mo, nudamagak aluklukwen nak, manong. Oh? Si kamot na may saan na ka. Ngamsan ngamin aday tati damagam. Naglimpyo ka din ti utak ti kulkol ti panunot ng asawam. Unay mo tentakulkul nga utak nga ibagbagayo, nanang. Saan kit din? Limpyo ka ti panunot ti tao nga agbirok pay lang iti sabali a babae. Kat adda lang aruden asawa na. No nailawan ti asawak, ukudak iti limpyo adalan, nanang. Ha? Agpada kayon samat asaan alimpyo ti utak na, Jade. Kasta tinasudi a panagayat, nanang. Ukudon iti nasaya at adalan, no sumyasi ti asawa. Saan ka maawatan? Kitaek man, no anya ti pagbanagan ti kastagalan mo? Saan nga abakan ti kinasaya at ti kinadakas, nanang? Agdada talaga ruden ti kinamang lilihipot na. Di mo pa'y laki nga raw ngawan tapno agnakam. Ad-adan ama dismayan no aramidak day tananang. Ad-ada maiyabog nga umadayo kat agbasol. Hello? Asino da ka di? Kayat ko lang ti agyaman kan ka. Ta saan ka nailawan iti asawa? Saan ka nagpatuloy iti date yo? Diyak kayat timang dadaol iti pamilya ti akin pamilya. Dayawan ka unay ading ko. Nasaya ti panagpuspusong. Pimanawak iti sigod nga ayan ko nga opisina. Imalisak. Tapno saan kami nga agkita iti asawa. Sapay ko ma. Tamakasara ka iti lalaki ang nasudi ti panagayat na ading ko. Kat, kumusta kayo itan iti asawam? Naliday ti asawa. Gapo iti pan nakapaay na kan ka. Ijay balay ni nanang napailaang tinagawidan na. Imbaglakit din. Ta nagsarita ta sakbay ti date mi kumamanang. Katagyaman akmatkan ka. Tapinatgam tikid daw ko, aliklikam ti asawa. Desente ak a babae. Diyak kayat ti makiinagaw iti kukwa ti sabali. Amom kaday amasursurun kan ka tinakaikamangam. Naamwanda ngamen ti inaramid mo. Ket no kasla signal ti lapayag da bakit? Kasla bigao ti kalawan. Mapabasol mo kaday.
No sika ti babae kat ni Jade ti lalaki, kat aramidin na ti inaramid mo. Naragsak ka kade. Nanang, saan to ang maaramid ni Jade dayta? Saan pa'y ita? Ngem no baybay am ida akas iti aramidem ita. Ay na, ay, ibagakken ka anak ko. Tao ti asawam, saan asanta. Oh, nagadulakit din ana sa uyo. Agawid ak man laangan. Rumbeng laeng nga agawid ka. Aramidem ti pagrebengam iti pamilyam. Ay, uwan nanang. Agawid ako. Orasan ti panagawid. Itulod ka ni Jibalayo, Elaine. Kasanon ni Mercy, agmay-may sa kadi nga agawid, manong. Makikuyog ka data. Ngam itulod da ka pa nga umuna. Ah? Imbag man, at dapayin para tulod ko. Pakaragsakak ti mangitulod kan ka. Katsapay kuma. Tadinak ka uma. Saan kunto akauma tinasingpet akabsat tigahiyem ko? Agyaman ak iti panangibagam anasing petak. Agpay sumat, manong. Nagasat tigayam ko. Taad-daan itikaskan kakasingpet akabsat. Ala, hintayo nga rudan. Umayan ni Mercy dito'y ayanta. Nagawid ka din ni Dave, ije balayda. Saan pa'y tanaggapuak iti balayda, Jade? Ha? Ije kat balay ti inanan, ti pagaw-awidan na. Ay, just kaya lalaki. Isungarod nga imbagak, akul-kol ti utak na. Ibaga pa'y lakat ni Jade, maawatan na ti asawa na. Ay, naanos unay ti anak ta. Hala, sapay lakuma, tamakaamiris to ni Dave, kat sublian na ida nga agiina. No siyak ni Jade, bay ako ngagtalaw. Ay, di ka man mait. Bakbakitan ka sa bali mo ti panagut-utik mo. Marwam ti lalaki amang pasakit iti asawa da. Di mo isuro ti anak mo iti saan nga umnaw. Kayat mo ka de, amarakrak ti pamilyada. Asino kumamat nga iti mangayat iti rakrak a pamilya. Ngamday jay met alalaki iti nagaramay. Imbag ta si Mangputkan, apay nga iji balay dananang tinagawidam. Ha? Ay, kwa. Mariribukan ak namin. Kayat ko tag may maysa. Naragragsak ka kadi ijay, ngam dito'y balay? Saan aragsak tinapanakayayan dananang? O sige, tayo nakpaagluto. Ado nga min ti tao iji parlor. Iso ang medyo naladaw kasi mangpet. Sige. Oh, saan nak nga inapati asawak? Pudno ka di daytoy. Saan nga ta mga alala ang iti tiyempo? Tapno apa anak? Lakay, ada na timpla kape. Umay kag kape. Kape kunam? Wan, makakapkape ak ngamin. Iso ang nagtimpla ak. Umay kag tag kape ta. Nakakaskas daaw daytoy amapaspasamak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ing estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawagan ni Dave ni Elaine, kat binabalaw da ito'y ni Elaine. Gaputan naliday ni Dave iti pan nakapay na ni Elaine. Ijay balay ti inana, tinagawidan na.
Saan mat nga inayunan ni Bagat Carla ti anak na. Iti mat ayan da Elaine. Inrugi ni George ti nagrayo kan kuana. Babaan, iti panang itulod na kan kuana. Kalpasan ti trabaho da. Kabayatan na, nagawid ni Dave, ijay balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas a napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kape ko, nam? Wala kay. Makakapkape ang namin. Iso nagtimpla ah. Umay katagkapitan. Apay akas to'y ti mapaspasamag. Tinasayaat. Umaside ka kitayan. Apay nga awan gaganay gayam. Ada ka din nasakit kan ka? Ha? Awan, bakit? Ala, agkapeta man nga, Rod. O sige. Ay, wan gayam. Anya ka diti kayat mo nga ilutok amasida. Ha? Kuha. Uray anya ditan, bakit? Kayat ko amin nga ilutom. Simrek ka din iti trabaho tinalay nga asawam. Kapanpanaw na nanang. Mabalin ka di adi yun gurguraan ti asawak. Mas daawak man ken ka. Awan anyaman na ti inaramid ti asawam. Ti kinababaero na. Apay akas na ka. Nanang, saan ang maurnos ti problema no idalan iti pudot ti ulo? Namnamaek nga ulitin naman ng timang luko ken ka. Tadi mo kan iti pagnakman na. Mamati akmat ababaan iti kastengar aramidak. Di nakpanawan wenno isukat ti asawak nanang. Kasta tinasudi nga ayat. Biddot day ta nga imbagam. Ikam iti pagnakman na tapno malidigra. Saan apanang didigra ti ipariknakken kwa na? No dikat panang ipateg tapno agbaliw nanang. Saan ka amawatan? Kasano ko mga agbalew? Agbaliw gapo iti kinababaero na nanang. Agreeing ka man iti panagtagtagainip mo, Jade. Imposible tayo magbagam. Awan ti imposible, nubuyugan iti kararag, nanang. Day, apay akas la sipit ti parot ti subsubaw. Sus, mabalin na silwan ti katindugnan. Anya akas la sipit ti paraw. At pa'y sumait, nagatidawg. Ha? Masurunak man iti kuna ni Jade. Pagbaliwan na kano ti babaero nga asawa na. Ay nabayam kadilata. Adakan tula ang makibibiyang iti plano na. Apay kumaasa anak ang makibiyangay ket anak ko ni Jade. Kas kumaita, siyak ti makatulong ken kwa na. Awan mang bantay ka iti anak na no awana. Anyagay nga raw, anak ken apo kom ti makasapul ken ka. Isu nga raod, at iko maisingasing ko ken kwa na ti patsen na. Ay na, adda panunot ti anak mo. Bayam nga aramidan na ti plano na. Nagpadaan yu lang nga agama. Makapasuron kayo. Kayang, awan ka di ba'y namnama? Nga agi pagtanto? Saan nga imposible dayta? No makitak lakit di anasudi ti panagayat ti kabsat mo. Masiguradok anapod no dayjay kan ka. Awan pa'y ti amok nga inaram na. Si kalaan. Iti dayjay nga edad na? Awan pa'y? Nariing sa lang ti puso na iti nakita na ka. Nalabas met daytan gayam. Kayat mo asawan? Nakaturog ti puso na? Ngamin, itala ang anakita nga ada pagduyusan na. Saan mo matabanbantayan akanayon ni Manong mo? Ngam saan nga ugali ni Manong ti agi sekreto kanya. Iso wan ko namon tamayat ka. Ha? Manong, adalam namam ka ni Elaine. Pagkunamat, amang ano nasaya at lang tipan nakilangan na ka. Tagayam na ka. Saan man? Kunana, apaliiwan na ka kano?
No napudno ka matlaang kan kwa na. Aramidok ti amin. Tapno ayatan naktigayim mo. Wan manong. Nasakit pa ila ang tinakam na dayjay. Gapo iti panangloko kan kwa na ni Dave. Siyak ti mang punas iti sakit tinakam na. Nasudi ti panagayat ko kankwana. Tinasudi a panagayat. Makagunod iti baligi. Sapay ko mga rodadin ko. Itikas di akin nasingpat na. Saan arumbang asaktan? Podnot ako nam, manong. Saan ka kadi asumro kita? Aldawan nga nakaida ka pa'y mat. Malaminak. Kan nasakit ti ulog. Ha? Agurigor ka kadi? Nantadapadapan ka man. Nabara ka mo't ngagpaiso. Aguray ka tayo nakmangala iti agas, tagtumar ka. Nadungulat ta ti asawak. Itilaksid ti inaramit ko pa ng loko kan kuana. No sa bali laing ababae. Amangan no pinanawan na kon. Ato yung tigatas kan agas mo. Uminom ka pa itigatas, sakbay nga agtumar ka. Agyaman na. Bakit? Awagat di kadwak iti parlor. Talumangan nakpay ita. Nay, ada ka pa'y mo dito'y balayaw. Ika pa'y mo nakarubwat. Saan ka kadi asumrek iti parlor ita? Lumangan nakpay laang nanang. Agurigor ngamin ti asawa. Agurigor? Abay, ubing aya ti asawa am tamasapul nga ilanganam. Inanang mat, panawakit din agurigor. No si ka nga tati agsakit. Aglangan nga ta dya asawam. Nanang, mangag na kayo. Adala ang dita kwarto. Uray mangag na ka. Taos tulaang matibagbaga. Agyaman nagtaymay kayo, nanang. Ikan kayo laangan iti pakitsendayo. Ing kayon makitsenda iti para kada kayo ni tatang. Ay, ada ka di kwartam di tanak kao. Adda, iso nga rin nga ikan kayo iti pakitsendayo. Gumatang kayo matan iti naimas asidaan nyo ni tatang. Agyaman anak kao. Nasingpet ka talaga. Oray may sa ti anak ko, ano kasken ka. Ay, sikamat ti masabat ko, abalayan. Papanam ka, day. Inak mama makitsinda. Inikanak ti anak ko, iti pakitsindak. Manipod inaw-awer ko dagiti ubeng. Tsakpay ngamin nagpalpalingkay. Ay, kahit asino nga'y tinangawir ka dagiti ubeng, abalayan. Saan gayam asimrek ti anak ko, tabantayan na ti masakit nga anak mau. Anya, ay masakit ni Dave, abalayan. Wan, abalayan. Iso anaglangan ti anak ko. Ngamno nga tamat ti anak ko ti agsakit. Aglangan nga tamat ti anak mau. Ay, Jack Amo, abalayan. Mabalin siguro, kasta? Ay, awan latam maok. Siyak siguro ati ayabanda ang mga sikaso iti anak ko no agsakit. Ay, sapay la kumaata saan nga agsakit, abalayan. Yadayo kumati apo, ti panagsakit na. Nay, kunak manunapan ka nagawar. Hada ka matay. Ne. Hada pa'y awit mo. Inikanak ni Jane iti itsindak. Saan asimrag tabantayan na ti asawa na nga awanan baen. Ay apay abantayan na. Hapay, pumanaw manan. Aggurigor ti lokaw. Ay, bakit? Ikadim ka din, tiguram iti manukang mau. Sana nasaya at dayta. Nasaya atak, no nasaya at ti tao. Ngamno kasday, ay kagurak. Ay, apay. Kasta kaya. Nasaya at kaya, iti padam at tao. Tumas! Kumusta ti asawam balasang ko? Nabara pa'y laang nanang.
Ngam nagtumaran iti agas. Ay, imbaga ngamin kanyak ni abalayan nga agurigor. No saan latabo mabati gurigor na, ipan ko niti ospital nanang. Ay, sapay ko tadenggen na ti agas. Ay, saan ko man amasapon nga ipan iti doktor. Bareng ananang. Ipagnanan samot ngamin ti gurigor. Uray di karuba tayo, aggurigor ka no. Ay, wen nga rod ka no, balasang ko. Alaman nga rod, tayo nakitaan iti kwarto ni Dave. Kumusta kan, anak? Saan kan anak katrabaho? Uray ti asawam, naglangan adi na oras. Nasakit ti ulok, nanang. Malaminak pa Imbag tanasing pati asawam. Uray saan ka, anasayaat kan kwa na. Uwan nga rod, nanang. Ngam ti katugangak a babae. Madlaw ko nga dagura na kanyak. Saan mo mababalaw jay tao? Ngamin, anak na tilinukom. No apay met ngamin akas jay ti jar ti katugangak a babae. No awan ti inaramid mo amaday, anak ko. Awan met ti madamag na. Elaine, awan ka di pa'y sumbat mo iti bagbagakan ka. George, ikan na kumapay iti sumagmamano akan ito. Sa anak nga agapapura, Elaine. Kasta tinasudi a panagayat ko kan ka. Makaurayag. Aging ga asilulukat day tapusom para kanyak. Agyaman na. Ngam ipanamnamakan ka. Asaan ka anarigat nga ayatan? Kasta ni ayat. Numaminsan. Agrusing akas lamula. Mabalin mat amalaylay no pilitan. Basit na ang akan nito ti urayan. Masigurado nga agrusing day ta ibagbagam nga ayan. Saan ka kadi amapan ni Jebalay da Dave? Amangan no saan pa'y asumrek ita ni Jade. Ay kat ingkalata takitaam no saan na sumrag. Naimbagan nga tanti pasyente na. Kasanungay amaamuam no di ka mapan. Ingkalatamot tawan mo ti aramhidab. Ay, just kay. Agpalailang kumamot da tao sa paminsan. So, noin kamot lang makimarites dita. Inkalangin ni Jebalay da, makatulong ka pa'y. Sa anak mo't akatulong. Noin ka makimarites, di da ka maikan iti pakitsendam dagiti padam amarites. Naimbag tayo may kayo, nanang. Kitaan nyo ba si Tagiti Ubing? Taipan ko ni Dave iti doktor. Adamot ng rimwar arashes na. Ay, kaanya pa'y ngay anak ko. Ipan mo hamaganoan niya daytan. Agyamanak, nanang. Inak pa'y mga yab iti tricycle apagluganan mi. Ayan ka di dagiti ubeng. Nakaturog da pa'y laang. Pakanan yun to idan no makariing da. Nakaluto akmutan. Ay, wen anak ko. Ingkangarudan mangala iti pagluganan yaw. No apay mo't anairan na kaawan ti lumabas at tricycle. Adada siguro ija paradaan Ingkalata ijayan. Ibagam adagasin nyo ti asawam. Ay, hanya nga taday to yan. Di mo't lang maimbaganan. Sana siguro kaagasan ti itid mo para gurigor Agmay-may sa kamot dito katrem. Napanan ka din ni Jade. Napangimatang iti agas, nanay. Apay anak ko, anyat imbaga ti doktor. Nadinggi ak kanunanang. Day tamot ti resulta ti laboratory. Ay, naimbaglaangan tainyag nakangarod ti asawam dito oy. Ay, nadinggi kamot gayam. Uwan nga rod, nanang. Isumot lagayam nagsakit ti ulo. Ibagbagi ka. Ay, makitam itan ti kinasingpet kan kinadungo ti asawam. Nanang. Pagpanunutam day ta anak ko.
Iso asaan mo kuman alukwan pay ti asawam. Nanang, saan kumapayad ay dati pagsaritaan tayo? Nakapsutak unay. Ay, ala, maturog ka nga rudaan. Ang agpanunot ka anaimbag. Saan ka kuman nga agaramin iti pakasaktan ti asawam? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurada para itradyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anak ko, agpanunot ka anaimbag. Saan mo kuman alukwan ti asawam? Nanang, saan kumapayad ay dati pagsaritaan tayo? Nakapsutak. Ala, maturog ka nga rudan. Ang kas nakunakon, agpanunot ka anaimbag. Saan mo kuman apagladingitan pa'y jay asawam? Oh, nanang, saan kay kuman atumanagari? Maturog ako. Naturugan ti anak ko. Ay, sapay la kuma, tagbalbaliw. Tapno di mo't kaase, jay nakaanos nga asawa na. Day, bakag, inyawid mo matan dito'y balay dagiti ubeng. Wen ata kailiw na ka no ti agpasyar ditaw. Kailiw na ka siguro Ah, ayawan gayam. Apay ni Jade, napan ni Jay Parlaur. Impan na ni Dave iti ospital. Saan abo mabatigurigor na. Kan adna nalabas iti kudil na. Nene, apay ngay. Ay, kaano pa yan nagkurigor? Jakam mo. Kaasi mo dya anak ta nga agdandanag kan mga asikaso iti masakit. Ay na, kaasi da adwa ah. Masakit ti maysa, kan agbantay mo ti maysa. Sapay ko ma, tasubadan mo't ni Dave ti kinasingpet ti anak ta. Ay, bareng numakonsensya. Ada nga ta konsensya dayjay. Si Kamat, adaya mo't tao nga awan konsensya na. Ang mga nun ni Dave daytan, Na, iso akasursurun ka. Gayam, kita man analaing tarupa. Ni, apay gayam. Kasta unay ti panang matmat mo iti rupa. Kit-kita no nanayunan ti make-up mo. Ngam saan mat gayam? Apay anaranyag ita ti rupam, ha? Kaslaman, pimintas ka unay. Ah? Ay, kunaknoan niya itayan. Mangrugi ka man ngatan amang rabak. Saan na ka mang rabrabak? Mayat ita ti aura ti rupam. Kastoy saan no ikatan ti anyaman asakit tinakam. Lipatan dagiti napalabas kat mga barwanan. Kaya't mo asawan. Awanan sakit, di ta kaunggam. Kaslakastan gayam. Linipat ko amin asakit tinakam ko. Agpayson samit tay kunada, ati ayat kat makapabagtit no maminsan. Ah? Makaparagsak,
Ngam no maminsan mat? Saam, tiikdan na. Pudnot ako nam gayam. Adda agbalin adakas gapukan ayat. Addamot agbalin anasayaat gapukan ayat. Anya ka diti kayat mo akanan, ta iso tigatangak. Sana ka mabisin. Awan di kayat ko akanan. Kasano nga rod a pumigsaka, no di ka mangan. Mga anak to. Kayat ko pa iti maturog. Uminom ka pa'y nga rod iti imbaga ti doktor nga inumam, tapno saan ka ama dehydrate. Ano sam nga inuman? Bakit? Agyamanak iti anos mo. Ar-aramidak amin dagitoy, gaputan na sudi ti panagayat ko kan ka. Pakawanan na ko ma. No saan ang nasudi ti impayo ko kan kang ayat. Napakawan kan lakay. Aramidak ka di pa'y dagitoy, no saan ka ang napakawan? Naggapukan sabat iti ospital abalayan. Kumusta ni Dave? Nadinggi ka no, abalayan. Isumot lagayam nga darashes na. Apay nga tamat ang nagdakkel ti tao. Ngam abakan ti kagatla ang tinagbasit alabawk. Awam maangipin da. Awam pa'y tulang da. Ay, saan ko amasong batan dayta, abalayan? Mabayagan da nga ron iti ospital ano kasta. Ay, nalabit. Nakapsot nga men di anak ko. Kan di na kayat timangan. Na, apay ngay adi na kayat timangan. Nauma ka day ni tiin na pawi. Sige. Panawan ka pa'y abalayan. Sige. Tama pa anak ko, hindi tabalay. Sumbatan nakmatan Elaine. Napuno ti panagayat ko kan ka. Nasudi ti ayat nga edat daton ko kan ka. Mamati ak iti datdaton mo nga ayat, George. Madlaw ko ang nasudi ti panagayat mo. Numamati ka. Apay nga ron, adinak pala sumbatan. Sumbatan kan, George. Agpaiso ka di tinanggag ko, Elaine. Pudno. Sapay ko matadinak tulukwan. Pulos adi kan tulokwan, Elaine. No kayat mo, agkalay sa ata adagos. Tap numamati ka, iti idardarirag ko nga ayat. Kalay sa adagos. Aguray tapay mata. Ay ayatan ka unay, Elaine. Kat nakasagana ak amang ikalay sa kan ka. Apa yan, Manong? Nakita ka asumungad. Nakangirsi ka mo't sapay agmay-maysa ka. Uy, sabadin samot tan Maragsa ka nak. Ta sinong bata nakmatlaangan ni Elaine. Ha? Sinong batan na ka ni Elaine? Ay, kunaklakit din no anya tinapasamak mo. Ngamin, nakangirsi ka. Ngamawan mo't kadwam. Urayan niya ti ibagbagam dita. Basta, dakamin ka ni Elaine. No kasta, matuloy matlaangan di kayat kong agbalin nga ipag ko. No kayat nalakit di. Agkalaysa kami na dagos. Wen amanong, saan kayo mat nga ubing? Tapno itantan nyo pa'y lang ti kalay sayo? Sigurado, sikat maid of honor na. Mapadasak pa'y ti agabay, sakbay asyak ti agbalin a bride. Awan sa pa'y mat tinagaram kan ka. Di ka man? Apay nga awan ako nam. Kat no awan pa imimay dito'y balay ang nagaram kan ka. Addan to Nasabat ko ni abalayan Carla. Imbaga na adinggi ka naw ti sakit ni Dave. Kinalabit, amabayagan da nga rod. Iya ospital, no kasta. Di nakalupay kayatan timangan iti napaoy. Nauma siguron. Di ka man matabakbakitan, anya na uma. Masakit, iso adi na kayat timagan. Saan anauma? Kun kunaklaag mata. Ay, sana na saya tarabak na ita. Ay, nabakay, panunutam mamadagiti sao, akayat mo nga isawang.
Adun tilangan dang agpadpada. Ay, ngam maimbagan tumit laeng at imanugang ta. Ay, kitno kasta ti mapasama kay kinagsayaaten ngay. Makatrabaho dan tun adwa. Maimbagan pa'y nga ta. Ay, sus. Di ka man nagsasawi ti kasta. Nang runa no dengdenggan ni Abalayan ken ni Jade. Nagdamagaklaeng mait. Ngam saan na nasaya ti kasta sa lutsod mao. Kayat mo ka day. Ano si kati agsakit? Kat kasta mo ti sa lutsod daken ka. Ha? Kayat mo? Mabisinak. Ikan na kumaitik. Urian niya laditan amakan. Bakit? Ha? Mabisin kan? Kaya't naasawan. Mayatan tiriknam. Sapay ko ma. Nabayag basitan day ito gurigor ko kahit. O, sige nga ron tamahan kan. Barang pumigsa ka. Uwan bakit? Ikarigatak. Tapno maimbaganak. Masikuranak matan di ospital. O, sige lakay. Mangan ka nga rudan. Uwan bakit? Ala, may kan. Mangantan. Nabsugak pa'y. Si kaata di ka nang naan. Italaang amarik ng tibisin mo. Uwan bakit? Masapol nga umimbagak. Tapno makatrabaho akmatan. Kaasi ka mat bakit? Apay ko maakaasi kat sa anak mo't masakit. Naku naktikas ta. Gaputa adon ti sakripisyom para kanyak. Bakit? Kumusta nga tabat ti manugang ta? Ay, di pa nga ta naimbagan. Nagawid na kuman ano na imbagan. Ay, inkaman mo't makidamag kini Abalayan no kasanon ni Dave. Apay no si kantimapan. Ah? Masadutak mo't amapan ni Jabalayda. Ne, itaman pa'y. Saan ka di achismes ti paglaingam? Ah? Ay, depende ano anya ti saritaan. Oh, no chismes. Naparpatak ka pa'y ngamiti alas 4. Ngam no maipapani ti manugang mau. Kasadut mau. Ha? Ay, imbag, tanakaawid kayon manipod iti ospital. Imbayak ad agos, idinadamag ko ngagda kayon, anak ko. Wala nang. Makapasiko rin di ospital. Ay, yaman ka ni Apo. Tanaimbagan kan. Ay, napanangay ni Jade. Inawagan da ije parlor. Apaman na nakasangpot kami, nanang. Ado ka no ti tao ije kahit. Ala, sapay ko ma, taso papakam ti kinaimbag kan kinasingpet ti asawam. Uwan nanang. Nakaamiris akon. Saan kon aliputan ti asawa? Nasaya at nukasta, anak ko. Ay, maikat mo't siguro ti suron ni Abalayan Berta no makita na anasaya at kan iti anak na. Ikarik nanang. Agbali na kon apagwadan nga ama ken asawa. Nasaya at nukasta. Sumaya at ti panagbyagyaw no saan nyo alalaukan iti linuluko ti panagbyagyaw. Agkidawak manan iti pamakawan kini Jade nanang. Apaman asumangpay. Nabannog ka di bakit? Uwan gayam, saan pa imot ngayon sangpot ni nanang dagiti ubing? Madamdamalaeng at dadan. Kaya't ngamin dagiti ubing ti mapan ijay, taado ti bayabas iti arubayan dananang. Bakit? Kaya't ka makasarita? Agsarsarita tamatan. Ada ka din napatag nga ibagam? Napatag unay ti ibagakan ka. Gapo iti kinasingpet mo. Nga uray, liniputan ka. Nakaamiris akon, bakit? Gapo iti kinasudi ti panagayat ko kan ka. Iso nga inaramid ko ti pagrabangak. Ikan na kumapay iti panawon ko, amang ipakita ken ka, iti kinapudnog. Agbalbaliw akon, bakit? Si kalaangan ti ipamaysak iti biyag ko. Agyaman akunay, lakay. Mercy,
kumusta kan? Ha? Dave? Sika ka di dayta? Uy, apay anak ko tungkan. Kagap-gapok ngamin iti sakit. Karurar ko iti ospital. Itala nga sumra ka kiti trabaho. Kasta ka di. Wen gayam. Kaya't ko nga ipadamag kan ka. Nga umadanin ti panagkalay sa damanong ko, kan Elaine. Kasta ka di? Idanon mo man nga rod ti panangkablaaw ko kadakwada. Ha? Kablaawam ida? Saan ang nasakit tinakam mo? Mercy, at dakarbangan ni Elaine nga agragsak. Idanon mo matanti dadawat ko iti pamakawan na. Nakulaapan ti panunot ko iti. Iso ana aramid ko dayjay. Dave, pudno ka di ti mangmangag ko kan ka? Pudno launay. Nakaamiris akon idinagsakitak. Dinak binaybayan ti asawak. Liniputak. Ngam, dinak pulos sinitir. Nasingpet unay ti asawak, Mercy. O sige, dumanon ti panangkablaaw kan ti dadawat mo iti pamakawan kan ni Elaine. Ada ibaga kada kayo, Manong, Elaine. Anya dayjay gayam. Iti ipapan ko iti town. Nasabat ko ni Dave. Imbaga nga umadanin ti kalay sayo. Kat saan ang nasaktan? Jak ni namnama, akas di ti imbaga kan reaksyon na. Ne, anya ka dit imbaga kan reaksyon na ako nam. Kablaawan na kayo kano. Kan agkid-kid daw iti pamakawan kan ka, Elaine. Unkuna na laeng daytang agkid daw iti pamakawan. Madlaw ko anapod no iti imbaga na. Inamin na, anakol laapan kano ti panunot na. Ngam ita kano kat nakaamirisan. Tanasingpet kano latangamin di asawa na. Si papakawan na kadagiti nakabasol kanyak. Nulakit dumawat iti pamakawan. Bakit? At iti sweldok. No kayat mo, intayo agpasyar ka dagiti ubing iton bigat. Agpaiso? Ay, aguray ka man. Nagdakil mo tanto yung nyawat mo asweldom? Bakit? Awan naksay iti dayta. Idi, kagudwala ang tititid ko kan ka. Dakil mo't gayam ti sweldom, lakay. Kwa bakit? Uwin, nagpaiso dayta. Gudgudwak idi. Ngam ita, da kayo langan iti anak ta, ti pakaipayan na. Agyaman ak unay, lakay. Agsipod ta pagwadan ka nga asawa. Karbangamit amasubatan, iti kinasingpet. Ken, nasudi nga ayat. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetay wita alawas ana pauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DCWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.